Ko kongo le malama wa ngā foa le aka Samoa ala maia se io ka ko ka puai le tua le nei Taeao o le faitawino le tuspaia ma tai o se lua se ful malevalu a lona fai upa se fulu malione le tolu se fulu ma taio se lua se fulu malevalu a lona fai upa e lua se fulu malione o le lua se fulu o te faitawina o no atu ai lea o le au soi to se fulu mal to tasi kalaia i le maunga na pola i atu ai e su ia te ilatou wa lato i loa o ia o na lato ifo mai ai lea ia te ia. A wama salonisi, on maliwan ai lea o Yesu, wa fetala i atu ia te ilato. O tuina mai ia te au le pule o malava i le langi ma le laulangi. O le nei, ia o tō atu e whainu o malava ma so, ma papatiso atu ia te ilato i le suafa o le tamā, ma le atali, ma le anganga pa ia. Ia o toa o atu ia te ilatou, ia tausi i mea uma, wa ofai atua ia te o tou. Pau ta foi, o te ia te o tou ia so malava, e o lava i le ngata anga o le lalangi. I whamania mai le atua i le tātou whaitau, ma whalongolonga ia nā fionga, ia tu maua pe ia te ia, le vi inga ma le whaanetanga. Nei o lava i le whaavavau. Amen. O le launga le suafa malu, o le toa le tamā le alo, ma le anganga sā. O le amaua le matua mai le tusi sa faitawina, ma taio e lua se fulu ma le valu, a o lono fai upo e lua se fulu. E whapea, ia o toua o atu, ia te i la tau, ia tausi i mea uma wa o fai atua ia te o tau. Fauta foi o te ia te o tau ia so malava, e o lava i le ngata anga o le lalulangi. O le matua le na, a le au au amanatu wha le anganga. E iai le atua mai tātou ia so umalava. E iai le atua mai tātou ia so umalava. Ao fe so waina le lalulangi suinga ese ese. Ma feliu le wainga o ana whainga. Ma whape ai na le mauti noa lo nanga inga. E tasi lava le mea mauti noa. E le fe suisu iai, le iai o le atua iai tātou. I oe, e iai le atua mai tātou i taimi umalava. Sa ili ilinga ia fionga le atua le tuspaia, tātou mbole mawinai, le sao ma le whaamaoni o le mau. Roi ate i tātou le atua i taimi uma. Mai lava i le whenga tuai, e o le whenga fou. Wa tātou i loa ai, e moni ma le whaamaoni, o le whaatasi mai o le atua i lana whanau. O le tala il teiteina, e mose o Israelu, e soto e tolu sfulma tolu alo na whai upa sfulma le wha. Petalai le atua, tāte o atu lava ma, o te abatu fo le mapusanga mo oe. O le whaatasi o le atua ia Israelu, e malanga umi, e mua mua ia e la tau, e ala i le ao whaani utu i le ao,
ai afi whaaniutu le pō. A le tala fo ia e sau ma Iakopo, na whatalai le atua ia Iakopo ina ua sole ese me no so e sau. Whauta foi, o te ia te oe, o te tausi foi ia te oe, mea umalava e te alu iai. O le tala lea mareko, tala lea i le tuspa ia, o tātou whaitawina ma, whai mamatua o le nei aso, le malanga a le uso i kalaia, na whaali ai e sui a te ilato ma whapea, na whapea na tu i nātu ai le ngā luenga, lātou te whaawawina, a o le e fio a e sui le langi. O lana polo inga lea i ona soo, i le aunga ma le wha moe moe, mo i lātou. Ai ua tu atu i ai ma lana wha malosi, ina ia mau ai e i lātou, e toa ma le lot tele, a wae nā te le tu la fo ina lava i lātou. E le whaatasi mai le li i mo sina taimi, e le na o le taimi o le lelei, e le na o le taimi o le lotu, e le na o le taimi o le whaanoa noa, pe popole ai, o taimi umalava. I oi, o taimi umalava o louso i fua ma lo uola. Taimi o le fia fia, salamo e sfulma leona o lon fai upe sfulma tasi le talo a ta vita. E te whae loa mai a te au le ala o le ola. O i luma le fia fia, e malia ai. O i lo i tu tau matau le oli e whaavavau. Taimi o le whaanoa noa. Salamo e tōle sfulma le whaal, fai upe sfulma le valu. Ua lata mai le ali i e ua loto momomo. Wa ia whaola fo i e ua loto nuti momoia. Taimi ua tuto o tasi ai. Teo te nome tōle sfulma tasi al fo i poiono. Ia o tau wha malolosi ma o tau loto tele. Aua tau te fefefe. Aua foi ni o tau mata tau i o la tau luma. Aua o lea li i lo atua. Lua te o wha atasi maia. Nā te le tu ua oe. Nā te le la fuai ia te oe. Taimu popole ai. Aua ne popole o tau i se mea tasi. A ia whaelo atua o tau manao i mea umalava i le atua. E ala i le tatalo. Ma le whaatonga, ma le whaafetai. Taimi ua uti ele whaasoa. Salamo e luas fulma tolu alfa e upo. Tasi le tolu lo ua lio, lo leo mamo ia. Le ai se mea u te mativai. E ui na tātou o ese, ma ia i le telo taimi. Ona ua fetule ni mai le telo isi mea, ua tātou atua iai. Whaapei o le whanaunga Israel. Peitai, e leo alu ese, ai o ia mai tātou. Na fia mai e su, ma maliu, ma toi tu, ma fio i le langi. Ai awina mai lo na ngang pa ia, e tai to lua ina i tātou. Samoae, i le nei Taeao, awa ni ngaro le whaafitai i le atua. O loo awai mai, ma oe i taimi uma. I so se tiute, po so se wala awina i ngā luenga. A wae wha ato atoa ina i le atua la tātou ngā luenga, o loo whaia i le nei lalulang. O le nei le mea, e tau wai ate i tātou, o na tātou oli ma loto tele, a wae mai a le atua ia i tātou. La Yesu, wha auta foi, o te iate o tau yaso umalava, e o lava i le ngata anga. Ia tu mawat peai, ia te ia le vi inga, ma le whaat netang, o na Yesu, ameni. Le atato vi atu i le atua le vi inga, tolu se lau ma lima le pese tātou te pese ai.
tātou tatalo. Whaafetai I le tua, I lan tausinga, mo le atu nisi o tātou mana. Ia te oe pea le atua, le viinga ma le whaanetanga. A wae moni ma whaamaoni lo walofa ia I mātou. Le aso ma le aso. Whaafetai le ni Taeao fōua au maia. O le Taeao fōua whaapopo ia so le ola. A o mātou iai le ni lalang. Le ia so mātou loto e whai. Le li ia ua nā oe lava. E whanau nau iai o mātou wha moe moe. Wa oia o le mua mua o le mulimuli. O le tai o le whaasino. O le whaatonu mai ia I mātou I teimi uma. O a wheau o a ngā luenga. Wa mātou ngā lue ai mo le vi inga oe lo mātou matai. Mo vai atu le pongsa. Wa ngātu lo atu nui wheau ma ngā luenga. Le li ie. Mātou te whaamoe lava I lo wanganga. Ina ia ngā lue pea I tonu ia I mātou taito tasi. Ina ia mātou langona ma whaataua ina o mātou walauina I o mātou tiute. Whe lava mātou te iai. A o le mālosi, o lo wanganga e musmusu ina pea I mātou uma. E mātou te mālosi ai. Le li ie whaafetai lo walofa ma lo wanga lelei. Wana le se noa oe lo mātou tai, na e whaasino mai ia I mātou, ma mawai I mātou le malamalama mai la ua fio. A o mātou whaafeangai ma o mātou palawina. I le nei Taeao mātango fie, le sangi fia o lo watu nu I whaiva mga luenga. Ai mai se foi o le whanau ia onga, ia leli I. O e lava e tautai oe lo mātou matai. Mātou whaamoe moe, ele o sa mātou poto po sa mātou iloa. A le musmusu ngā le anganga pa ia. Taito olo ina lava I mātou, whea lava mātou te iai. E mātou te maralosi ai. Mātou whaafitaia. Ono o le tele nā wā o lau whawai so se mea. E le ngata ele malosi. A o le ola wa mātou maua. E wha o ngā lo mātou ola. Inisi au whea au mau ngā luenga. Mātou whaafitaia. Le anoa noa I o mea ua mātou maua I o mātou lima. O au whawai lo mātou matai. Mātou whaangaina I so se mea. Le nei Taeao lo mātou matai. Wana o e lava mātou te whaamoe moe iai. E mawai lo mātou mālosi. E mawai lo mātou Taeao. E mawai I mātou le whaasino mga tonu. Ina ia mātou whaia ma le tonu o mātou tiute. A wā o lo filangalo lea. Ia ngālu lue ma le wha maun. Whaiva man tiute o lo watu nuu. Wha moe moe iai. Le manuia o le atu nuu, le manuia mo Samoa a toa. Ia leli ie. O na o ea te silafia mea uma. Te silafia le uta ma le tai. Wha moe moe lo mātou ngālu lue. E lo sosoan mai ia te I mātou. E wha moe moe la mātou au auna ia te oe. O wā o e lava e te awai mai ia I mātou I te mi uma. O mātou ta tonu foi. E te iai I mātou I te mi uma lava o le nei o lang. E o ia lo mātou vai vai. A wa mātou ta tonu mātou te maralosi lo wha maralosi au pea ia I mātou. Ina ia mātou iai le nei aso. Ngā luenga ma wha moenga uma. Mātou whaafitaia pea le taulanga tūtasi na tapeneina lo mātou li o Yesu Kariso o le na maliu mwha lava au. E mā ngā loai I mātou uma I lo alofa ma lo wanga lelei. O la mātou talo o mātou sema o mātou whaale tonu lo mātou matai. Mā ngalo I le maliu o le toto Yesu Keriso na whaamalingina. Ono I mātou o lau whanau ang sala. Ia lunga ia I mātou uma. Le manuia ma le fi le mu o oe le atua le tamā. Whaatasi. Ma le maafutanga whai pēa ma lo wanganga sā. Nei se ia o lava I le whaavavau lava. Āmene.